lako ka vengaravi na kaukawa ni tu dari tali menamati lako vengaravi na kaukawa ni tu dari tali menamati. Go and serve people, serve others through the power of the risen Lord, through the divine power of Christ, through the power of the risen Lord. Sekarang utuni kau nabiyan doon siya sa kacukubikan dan segala penilai. Dalam durum satu kendo nangau na varete ko buli kino cisu. Sangat ningau na rawa baleta ningau na renre kina berton ti sepel merato rai mandanga na bulu racu kina lelebu. Baleta ni rato sare raga cuna mate. Renre na bandilen dina takkan do na tuku kakadibaki. Mondong gay bandilen dina tagiyaw. Kusara tikin bimbi baleta ni ngauna nimbula songoti mbula lani bula ni ririko tanggaya sambula cuma dari tuku binaka mengai pangande otak kini tuku binango bir kedengan temata bir kedengan nak buru-buru. Coni sengani mandua me bono taka me tukune no nai bola man wasen dua me mana wasen usukan dua me bang bimbi ta kana bimbi ni bang bauta na bang bulai kina na temata na wasen usukan bulu tingin itu usukan dua yang gondo sa do badni na tani sa Kristo ko cisu na lumini kalau na bukan do bang bauti ko ya do sarawata kina nambula kula na itu binaka ya. Ito kina na ibolongo na boleh coni. Kau tu ni tutu binaka me bangambasi kata kina bimbi ni bangambauta na bangambauta ngai na besere kina bangalata kina rau kina nambula. But these have been written in order that you may believe that Christ is the Son of God. Through your faith in Him you will have life. Kandu siya cuma nalabaka sama na rau nga nambula becisu. Yo ira merbanda takana itu tukunin bulan go era riko tanggaya ninggau arasakan di bandai tagira enangau na dapa nanggai rawan itu sukina bandai otakana itu obia tigibo ena sigale bandai ndai kemni sana kangu bewa madal tagabekan tan labono serangan tambi sukina nai bolongo kamatai ni bakasama bewa sebe kemuni bekan tan sigale bandai ndai nilala nembula enangau na sa tigibucukin na me kauyan ini tuku binaka. Nisang libaraw tayo pa minato ng bula, nilawat ko ng bula, me sa tigibula kauyan nina, kadipagayan nandun na tuku binaka. Matata nangau na ito tayo kinasusur, to langayin na marama, yan ay talo na lima diwat ikiluke, to sa langayin ng bula-bula sangga ito ko na la, nandun ni bala-bala ngay tuku na nga, verto na bekanggo, merto lewarag yung bekali. Mertolewawa ina balitsyon na kinawa serus tua sa andende balele na wawango sa sintur koropita sa ngay tunapita au sa laking goli wala mo sa laking goli sa ngay tunirto na bonti sa peli rito leono kinakabito pita tulong matani Kako nilang doon to salawatan ni. Salawapita to lain goli. Au salain goli. Ito salawatan. Kemudian sana kamu sekali mendai nang bomya senga sarangani rawin dunaka. Senga sarangani rawin dunaka. Kulanin taka lele buna kayo niya nung datsungo. Oya una sa tabuchi sunungo koro yan yanu betapea. Lebu talang abikan dan kayo yanu. So yan bola tungang gombeng ka. So yawa yanda libukan dan kayo yanu. Sanggay kebawaran do tuneso kebakay so len numbong konan nunu raw do numbong imbaletin ni rambot itu naika.
Yung ko rangolingo sinirawan to nakam, bongi tau doko, irakenan tau ranggoli chungo, sinirawan to nakam, raba. Sinirawan to nakam, sinirawan to nakam, may bihira saraga irakenan tau. Kebiasaan kang gua singalipun tintai, gua yang dono itu tumbul lebih kian tanah tempat lu tuh Kristo. Ay tutumbo la bekana tamatala tu Kristo bayatene okenda la kenan daw ke mamele tala la kenan daw ni diolotsi sona ibatawa sona lelotu sora sabuli da mai merakila lebuna ka mali walawa ke probrongo lebuna ngandang ruko cibukina endang ruko sarsunga na la basaranga nang tuguli punun tuguli endang ruko sunga na punun tug matau kina oto ngalang ngono to na sepeli sangan ndo na kairawa. Sekali na kinawasi ito sa ulo ito nitin kan dua sama mata sarna sui saya li sarana nunui sama mata kana sui saya kena membale saya li nunui saya sendo na kaitu saya nendo na kambe bai kurita na kau ya sekali wasi ito sa ulo ito nitin na dua gua salam murid sunga na tsuni kinawasi tin kabana tin lima turanga ni salawe bei kaito na kay klara wa na sala lu yung gawang-gawa jungko nggaw-gawa tamanin nggaw-gawa le musim kilana bunung ngolin endo na itu tumbul la banda tagabekan dan segala benda ndai ni sala ngambula sa sasarana ni yanan rabat siko na lala kwenta sala ko tukino nina kang gumondo na itutuko pinakabikan dan tambi ko na panlutong ko entondono me itutuko pinakabikan ta balata na ngaw ya nangaw na barete ko wala turanga me tukuna wala na kaukawa me tukuna nanganga me tukuna na lali bulbulu me tukuna endo na kaukawa bo yeso era patutulunga tulungan tulingguli tukun ge warang na kuya tulungan yan lalawan rapa sarangan ni loko kemuni rangoni ni ndam chungo lele chungo nangone ni centenary le bunang sa sinu rongo le pasal me bale ngai bo sota batakina sa sinu ngarongo ba kemuni na dorubo no le na bo sangala mai salang ngai murungo sangan ngai warakan ni pasal binak sangan ngai dingo amane pasal binak moroni ambulakina lewe kasa kaboro chiko ng bulan ng unong gombale tinus ng garong atong tungo sa labinak ang unong saranggo korozani kambing biya babanda takabikan dan singalibununggo to sanggoli sandrawa ni lalako sininto na kairawa e ato na matakar to gairan matasawa to dagito kinindua tudang itu kirenda na turanga tudang itu matasawa gai bos samay na turanga ko tudang itu matasawa rongone samba undo nakakana sarawa kani sayani sing sarangan undo nakaro ba undo nakarawa sana kona sangan din sarango ko sini po sa bane ito kay sa tuncho ko sa itila nga itila ele butali chiko e po sa baka sawa si po sa raw maka itila nga ale no tibale ya teman kaliw yo ko nga senga goli man mataka ya ba man matailay man bongi kina mataka senga ina pa katibo na kalawasin to na kanibuli bulit na kalo na bombo levador na kalau manakavi kinamataka ito na kayado yakavi kinamataka ito na kayado ito na kayambasika ito na bulibo. That's a new creation from evening till morning yung Congo from evening morning saya ngasarangan ito na karawa sanggay tugon nga ochisu
Yok, berita kemandangan Allah, ay na sana mataw. Karon ni baka sa umiyang wala bala singali buniko kami sana kon. Kami ni naturaan na marama, kami ni nadurubo na kon lawa. Na ibaba ko sa centenary, so baka may lutot siya ni baba ko stundeke. Karon ni kabiya banda ta na singali bunen dai. Ni Sandra wala lawa ko besaw na kosi, besaw na yung ngole. Besaw na puno sa ngole tsukina change direction. Ken rapat sa nila ako sa otso kinang besaw. Kaya mas ko sa nirong di besaw. Kaya ito nakawakawati ko sa di ba malam ko besaw. You need to change the directions. Asa na kronika wa bando ta bekan na sulim ne dai. Kaya malisa na turara marama bekan na sa solim bulahoti. Bekan na sa singan dinaroti ko bekan na sa andaw bunaw. Endon dolo mendona besaw na bengaw na kedangan dalaw su kinwa na kulum. So ekele tunga na bunwan da salaw tuki na singa tayong dolo besaw. H.E. Dodd kaya conversion is only 5% of a Christian life. 95% is going on with Christ. 5% is our conversion. The conversion is only 5% of Christian life. 95% is our journey with Christ. Sa kanamalang bayan to besaw, inatol men do na kabo. San rapat sila law ka kulit tuman dande kibili na daro na lawa sa sing do na karaw ni chunga balit ng dalilip chunga na buno dito kina peer pressure peer groups besaw may na buno na katalakaw kaya wala sa mawi san ru ka lawa ko wala siyang mataw sing leban dang tayo kami sa naturana marama kami na bekali sangay kabe ka na lebo tambo sangay ka chisu iyo kaya mga salawa, sa usak kilatsong ko nilawa, manambongi kinasinga, sindo na karawa, pirita ka manda na isa na mataw. Ko sa tayong doon na bunwa, ko may nawang mawina, kinamataw. Ngoling-ngoling patatsungaya, way patatsungaya, amboto patatsungaya, may namawina, kinamataw. Doon na, doon suwa tsuk manakoro, Kaya minda lesiu pata chunga, lawa lesiu menako, lawa tali chunga turang ni bisa turang di India, kaya lawa tali lesiu. Bolu batanga, bakau batanga, kaya misiu batu kina, ya bina nasiu chunga turang India go, bain tambe wili sartunga kaya minakena po. Kaya kira mo rin dia tentu kena wala-wala ni siwa ba daro chiku moko ya dua daw na so na ikalalay may musuwa patanganan dua ng bolo nanuku bula-bula nga kau may mata sawa ambita bata sangkay birta ka ko ya sawa turan naman ito sangkay birta ka ng siwa okay ma'am sangkay birta ka dun sarto nga yala musuwa na karawata kiba minta may wala chiku lebu na karawata choko ya yo puno patanganan na kau kunong siwa chikin Salah kaya saya nggak bisa ulang. Bisa utak karena wala ni kamera ni lebu na kaya rawa. Dara ni tu dor boleh lain tapi cukup baik balik. Sa tugun na better ang sawot sa 50% cunga 50% 60 sangga tu ba bisa mentanga boleh lai. To boleh satu sa mentanga boleh lai na roka. Kuwaso tina taliboni, kuwaso tina lawa Italia, na gito, biasando na po musang ulit sukina, bisaw man damay pulay. And don dolu mendua na bisaw, e nangaunan dalawa batukina kinaturang at Yesu Kristo. And don. Sa kanila nga may lotu lesu, and don dolu, there must be a change. Within, a change within. Kung ba na kayo nakatutsiso? Wala man na sana mataw, kaya saan rawat siya na mawiran, kaya sana mataw. O nuta ka ni rawikan, kaya nandamit siya na balik kalonis ng leban na kaya saan nga doon na ka, wakila, nangaw na, taray ka na tsuki na, nawato ba Kristo, nangaw na ni tutang tayo manamate, and doon mindolo misaw.
Tu sa ngongotsingan ng tabal-bala liw na kaya na kata-kata na strategic plan, kata-kata na 3 E's na turangan ng kasilebu. Tu sa kata-kata ng kung naturangan na bunipol lebu, yaur tu sigo na bunipola na bitambana ba konferendi, beto boleh merawati na 3 E's kami na kata ng kasilebu na evangelism, education, wata kaya economic stewardship. Tu saat sigo sana kenang daur, sigo tambanan ni labor, sigo tambanan itu tu baka suruh ditali sigo meso merlaw mai dalam main damai tu boleh main damai meraw ni wadeng ng kasilebu, eno nangan rebet sigo meado ipitin dua, oi rekede na lo ipitin go merabulutaki, oi rekede na lo ipitin lo leto sele merah portability, oi rekede na lo leto sele merah kakunin daw kerkere. Mesona kaya tu nana tanga, sona kaya rauni solia, sona kaya tu mere meradawa taka merambula binaka holistically. Sangawan ni baka sama mentally, sangawan ni baka sama merawat tabuli di, ia mendu talangan karoni solia, enang kauna usalu tujukin. Gaya bayang takin itu tu anggo tu balaman dona tu ba, kesasini rawat sih kau matai, boleh sana matau, kesasini orang bawi boleh sana matau. Mendua na kamerawa nganrawa na ko menda sabisaw to suyu ena dava binakan na sangwal chukin ngo meraw ni lebu merbisaw marangole bona ko tol sane kambimbi bendi sabi kanda na ngalebu ndai ngau na sinay kinanalawa tunggain reta nalawa ko sa sinay sana niya birawa kadibagyan ni tayo do malaman naman na kanabo levito malaman naman na kanabo tumayo buke toso nilalawa ko meron niya do matasaw tu ada ni matasaw tu sampai di reta talendu tu dagti matasaw. Grabe nga ako at tudak tunay matasawa ni Salib na ka erto sarawat ng disipil. Besaw na ko, si besaw nila ko lako. Besaw na attitude ba ka na mentality ko ay tarubikan at sigo. Besaw ya eleb na kairaw. Ngayon eleb ka na kairaw. Sa natalira merto reta na lawang ko meron bunwa. Ito saan kay kati baka animay. Lakamay. Dolo ko malaki na mo, may naman na kau talawang ko, sino lang kita yung pinalawang ko may kuipon ko. Tu salawan niya bunwa, saan kay tulak itu hindi may bunwa, katalikin na nitalawang ko, tulad ko ni, kung tulak itu yung bunwa, sambu taraw tu kinangaika, sa tutalang naman ray. Kung may bi naman ray ko, may bi naman ray ko, kung sa tunong matasa, o di sa tatabaraw, siya nang ulit sunggulit sunga kinanitisibil. Oday salay tabuna rawa ray kaya, oday salay pabiara naman raya, sa turo tu may matasawa. Kau-kau alay kau may binakau-kau ya. Tu boleh dada sa sumay waya may natiasawa na walos nga ulo kadiwa. Saan kain tu nang tulang mantangan itu lawan barabir tu sana kain galayan sa nadarubor, tulay nunu, tulay karaman doon na kunaway tintunin ba kasi yadaro na kinabosa. Tu salay karaman tu may natiasawa. Tu tiada salah wawa, tu sarai sanumur, tu bapa nak cuna, gua nak kilibati saranga, kilibati, tu bapa nak cikong, gua nonra korona turang na buni boleh lib, tu sangkai le tu wirimbai, tu sanun salah wawa tu me, tu sangkai sar cungbai, sar cungbai, tu sangkal yani, galau batu gilik, galau yani batu gilik, sanggil susar tu mana, moli roket saranga salah wajah. Do sa tani sabuno chung ko sa so salaw tal chung na kete gai bayang tangan ko yo dai tabuna rotu na ika o dai ga pa bia rotu na manrai na kau kawan dai kau mai be sanin do la bano ba bikin manrai sakanin dua saliu ro mai na me kau to sonai ka me kau banwa satu rotu na kartu galawan sandai barau tangan ko nakakilanga vera erabuna kata ko Yesu Kristo merekau itu tubuhnak.
kadang baro tanga kalau nerang nilaw ako bayo bay sa tanga malaw ako enangay baro tanga kalau nilaw ako kemudian kalau kanggo ni sila pun yang ganda ni tutup binakabikanda sinay saracungan ko na balloto tutup binakabikanda kaya sa kanyo balloto ni centenary yung talong balloto kau tayo na tutup binango inomi tabi na bayo nomi tabi mo tayo rarawa nomi tabi mo sila ng bula nonay tabi na kao may sila na kaukawa mangarap kini tabi Baba na binawal na sa tetet sa namatong tunikawit. Unin ang garawan na baba ko so nakarto sa tupalakat ko na nomo ni Balbawa. Elan doon lang na ako na kaya matukan na business statement kini business statement ni strategy bang ataki. Na pilis na tapos sa mga kaya bang ataki merawan ni achieve tayo kini ng goal lebih nakatuluturan ng gasilip. Kuya lebih nakatulakaw nangone Nadoroboan ako nila, turangan na marama, kaya ba sa lawat ko doon ang sa sila rawat na kinuntulan ka, ngolamay, bisaw. Ngole kinabunwa, o nga sutama kinanakukaw ni Kulong. Sa baraw tatunakaw, itong galawani, sa tununay, sanggay ito ko na tiyan, ay, naturangan bango. Turangan bango. Balato ko na rin sa kaman ko. So ang dami sungguh sa ito because usa na tumate. Somba na mo sinulo, somba ka na tumate le so taray kada sa kanang ko. Enayava ichisu. Sana rawaking wisregi kinabibang ataki. Kuya resulta na Nabay kakita nga, resulta ko kaya. Saan ito na kukuha talang tayo mo? Sabang malunguntang na kukuha kita nga. Saan kayo law ng matay tsoni. Saan kayo tunabay pita tsonin. At turangan bango. Say kwasarangan ko kutsiso. Kami na nakakang ko na sikalaban tayo. Kaya na mula ang labakina. Panay abakina. Wanway ang alakina na mga tataro. Yung ulit ako nga ba tsisu. Wala tawag ba Jesu? Karena salin to na bono na badang kinatamata. Elanggay ba badang na tamata na burubura. Nang hau merusak sa tagin ni Jesu. Sana tinia na wakasamong sa galibon din tayo. Sanggay po sa tali, po sa rong-rong pinakabiyaw, na po sa dabuto Jesu na tikinang ko. Na bosa yang kata buto Cisu bertun tisepeli bertu salawan mata sawan tisepeli sangkai tunu Cisu do mai katalau bisa norang bos ini bosa rorong bos ini bosa rorong kona bosa titom besar nakima do mai katalau Dapat katalau taki na manray kenay ka. O dahil baro takaw Cisu. Enang ba? Enang una baro to kina na matay ni kana ng doon singa na katalau. So weekend tani sayang ko na limay sanggay tarong ay bale. Bauso ng bulang erawan ng bumi sa boto. Kana tarong talang bulan. Bauso ng bulang so na kaya po. May uting murah man ng bulan yung ganda ng biluti. Kung ang salita mo ng bulangit, tigay mo sarangana fresh. Tigay mo sarangana. Kung ang ala ko may way, kung ang asola Jesu, tigay mo ikya. Balita na tama. Balita na ilaw ako lebo, na ilaw ang balap ko sa paralanggo. Na ilaw ako ni Beba Tise Pelitaki, kaya na Beba Tabliti. Ya kaya baka ako sa tigay mo ng bulangit, mo bisaw. Kuning kayo tigil bulang-bulang, tigil mo sarangan ka fresh sarangan yung tunasing. De walang kayo tigil na sigong beka, wili kinayaw. To sa tigil mo sarangan ka fresh ng tunasing na manray, kwa kabaw sarangan, nalingay Jesu.
embuli mo nalinga Jisu ika bosra Jisu bosra ko ya salomai leus talit su ne bakating bu ken wasindo ken chon ken wasindo kabi aba madara tabe kan da kemni sana be kan ken nda bara ul sele bu dendai menda taki bu batake Jisu eren do la silabo merawai kinangalon rata mata berbesau karangole mai bonaklo Tria na Filipai na kinawasi tolo na tikinetini iya me rawai iya me klay Kristo na kaukaw na natuda katala may namati. Me kerobito kan matakaya na karawa do ya dombe na natuda katala may namati. Heru na kami ba mamadawatan subikan da o Paula mengay ka o Paula iya me klay Kristo to know Christ and to experience the power of His resurrection. Meu kilai Kristo, tu na Paula, oh meu kilai Kristo. Tu sa kilai ko chuna ti sepelin ko, tu na bakir tu bul chuma bichisu, tu kilai ko chuma. Ngo ando bango chisu, tu bango chisu, dondo biya naman rai, tu sa kilai ko chukin. Ngai kaya Paula, oh meu kilai ko ya, sakani ava kala kilai ko ya, meu bakila na kau kawa, tu ba tal mati. Wakasama ni Plato, Aristotle watake Plato, wili kino kan, so na philosophers may Christian ratun chiko na bosa na knowledge to know Christ, know knowledge gnosis, mekanim balimbali chiko tulaka dua, ebya bamadal taka chiko kwa dua na bosa na to know, it's very na imperative word, ka tuni chiko me kulai kwa na wakasama dua na kena tolei na pibaya balati ni kalau lebu na kalau ndol memboli wa kau ko tai kanda mendakira ken kerua mo kila na be kasar na itu abogetiku kila na ka itu abogetiku gai ken gatul mo kila iko abogetiku ken karua mukila mereka tua begitu kong ken ketul mukile gusara tu bada betul kenda olah bada mai kena ngono da bono luskina ngai tu ni chuna apostol sama walangan kila uya mu bakila serangan aku ko to experience the power kemni sana kamu ni singile ni saat ini sangat juga na pagkasama ng sigalaw ni ko. Kaya na nalunito sila, kakuha lang ni kilay Jisu, wapagkasama, kakuha ni kilala lang ni bola tambo, rosa ng buluga bitu, tosa ng buluga diyo na ibola, rosa ng buluga bitu, oras ng buluga na todo ko na wili-wili bola, kuspele ba, sa kuha lang ni ko. Me okenda menda bakila sana, menda bakila na kukuha ni tudag tayo manamati. En ngay bayan tayo kenda na kulu, kinun rabang bulay, kinun rasiriki, san walang ako kenda, buru-buru todo. So no sila ka ko ya. Kaya kendu e binakat me bambula na buru-buru ay me bambula ito mando ko ya. Kau cuma sila nangon sa bambula kini na tamata, kon self awareness. Ni sa bambula na tamata, sanggong dondo mo buhay tayo ko ya. Yan akin sirigi na buru-buru. Ni pa magalata kiyo sinating ni bola tambo ka uno to kinabekan ng sila benday. Etarawa mai nanonang etarawa pitaw ko ya. Pitaw solomaniaw susunal langsung ya. Kona biba kani bibati sepilta kinakali. Ya ya. Kaya bakila na tamata. Bisa tigubati ki ko na kulu. Katalin don dua. Menda kilani sa tigubati ki na kulu. Na ni kulu na tamata kinulber kinaltam. Wa kulu ti kinaltam.